Essential Spanish connectors for expressing contrast and making concessions in A2B1 conversations. Aún así. Even so. Aún así. Aún así. Aún así. Salvo que. Unless that. Salvo que. Salvo que. Salvo que. A condición de. On condition that. A condición de. A condición de. A condición de. Sin perjuicio de. Without detriment to. Sin perjuicio de. Sin perjuicio de. Sin perjuicio de. Aun cuando. Even though. Aun cuando. Aun cuando. Aun cuando. Spanish phrases to clearly indicate cause and effect relationships in sentences for A2B1 learners. Así que. So that. Así que. Así que. Así que. Resulta que. It turns out. Resulta que. Resulta que. Resulta que. En virtud de. By virtue of. En virtud de. En virtud de. En virtud de. Mastering Spanish expressions for stating purpose and outlining consequences at an A2B1 level. ¿Para qué? So that. ¿Para qué? ¿Para qué? ¿Para qué? De modo que. So that it. De modo que. De modo que. De modo que. En vista de. In view of. En vista de. En vista de. En vista de. Para lograr. To achieve. Para lograr. Para lograr. Para lograr. Lo que implica. Which implies. Lo que implica. Lo que implica. Lo que implica. Así pues. So then. Así pues. Así pues. Así pues. Con la idea de. With the idea of. Con la idea de. Con la idea de. Con la idea de. Con el objetivo de. With the aim of. Con el objetivo de. Con el objetivo de. Con el objetivo de. De ahí viene. From there comes. De ahí viene. De ahí viene. De ahí viene. A fin de. In order to. A fin de. A fin de. A fin de. Como consecuencia. As a consequence. Como consecuencia. Como consecuencia. Como consecuencia. Key Spanish phrases to express certainty, probability, doubt, and possibility in A2B1 contexts. Sin duda. Without doubt. Sin duda. Sin duda. Sin duda. Es cierto que. It's true that. Es cierto que. Es cierto que. Es cierto que. Es posible. It's possible. Es posible. Es posible. Es posible. Estoy seguro. I'm sure. Estoy seguro. Estoy seguro. Estoy seguro. Está claro que. It's clear that. Está claro que.
Está claro que. Está claro que. Es previsible. It's predictable. Es previsible. Es previsible. Es previsible. Me genera duda. It generates doubt. Me genera duda. Me genera duda. Me genera duda. Learn to greet, introduce, invite, and respond in social situations in Spanish, A2B1. Entablar conversación. To strike up conversation. Entablar conversación. Entablar conversación. Entablar conversación. Presentarse. To introduce oneself. Presentarse. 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 Saludar. To greet. Saludar. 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 Despedirse. To say goodbye. Despedirse. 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 Hacer planes. To make plans. Hacer planes. Hacer planes. Hacer planes. No puedo, lo siento. I can't, sorry. No puedo, lo siento. No puedo, lo siento. No puedo, lo siento. Pedir perdón. To ask for forgiveness. Pedir perdón. Pedir perdón. Pedir perdón. Agradecer. To thank. Agradecer. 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 Important Spanish vocabulary for health, sickness, doctor visits, and well-being at A2B1 level. Mantenerse en forma. To stay in shape. Mantenerse en forma. Mantenerse en forma. Mantenerse en forma. Tener energía. To have energy. Tener energía. Tener energía. Tener energía. El dolor. The pain. El dolor. El dolor. El dolor. Visitar al doctor. To visit the doctor. Visitar al doctor. Visitar al doctor. Visitar al doctor. La cita médica. The medical appointment. La cita médica. La cita médica. La cita médica. El medicamento. The medication. El medicamento. El medicamento. El medicamento. Mejorarse. To get better. Mejorarse. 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 Sentirse fatigado. To feel fatigued. Sentirse fatigado. Sentirse fatigado. Sentirse fatigado. El bienestar. The well-being. El bienestar. El bienestar. El bienestar. Navigating the city in Spanish, essential vocabulary for streets, transport, and asking directions, A2B1. La avenida. The avenue. La avenida. La avenida. La avenida. El bulevar. The boulevard. El bulevar. El bulevar. El bulevar. La señal. The sign. La señal. La señal. La señal. El paso de cebra.
The zebra crossing. El paso de cebra. El paso de cebra. El paso de cebra. La parada de bus. The bus stop. La parada de bus. La parada de bus. La parada de bus. El tren. The train. El tren. El tren. El tren. La terminal. The terminal. La terminal. La terminal. La terminal. El pase. The pass. El pase. El pase. El pase. Explorar. To explore. Explorar. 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 Manejar. To drive. Manejar. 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 Estacionar. To park. Estacionar. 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 El mapa. The map. El mapa. El mapa. El mapa. Spanish words to describe natural landscapes, weather, and outdoor environments, A2B1. La costa. The coast. La costa. La costa. La costa. La colina. The hill. La colina. La colina. La colina. La laguna. The lagoon. La laguna. La laguna. La laguna. El arroyo. The stream. El arroyo. El arroyo. El arroyo. La selva. The jungle. La selva. La selva. La selva. Los arbustos. The bushes. Los arbustos. Los arbustos. Los arbustos. Las hojas. The leaves. Las hojas. Las hojas. Las hojas. El cielo. The sky. El cielo. El cielo. El cielo. El día. The day. El día. El día. El día. La nieve. The snow. La nieve. La nieve. La nieve. La lluvia. The rain. La lluvia. La lluvia. La lluvia. El viento. The wind. El viento. El viento. El viento. Nuanced Spanish verbs and adjectives to express a wide range of emotions and reactions, A2B1. Sentirse frustrado. To feel frustrated. Sentirse frustrado. Sentirse frustrado. Sentirse frustrado. Sentirse decepcionado. To feel disappointed. Sentirse decepcionado. Sentirse decepcionado. Sentirse decepcionado. Sentirse agradecido. To feel grateful. Sentirse agradecido. Sentirse agradecido. Sentirse agradecido. Sentir celos. To feel jealous. Sentir celos. Sentir celos. Sentir celos.
Sentirse ansioso. To feel anxious. Sentirse ansioso. Sentirse ansioso. Sentirse ansioso. Sentir alivio. To feel relief. Sentir alivio. Sentir alivio. Sentir alivio.